Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak realiza audiénsia Vise-Ministru Administrasaun Estatál, Lino de Jesus Torres Zaun, hodi rona preparasaun ba eleisaun jerál tinan 2023. Audiénsia entre Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak realiza audiénsia ho Vise-Ministru Administrasaun Estatál, Lino de Jesus Torres Zaun, hala'o iha Palásiu Governu Dili, tersa-feira semana ne'e. Vise-Ministru Administrasaun Estatál, Lino de Jesus Torres Zaun, ba jornalista sira esplika. Aleinde ko'alia kona-ba eleisaun jerál, ko'alia mós kona-ba sidade moos no ai-han merkadu. Tuir planu, iha loron 17 fulan Janeiru, sei halo lansamentu ba resenseamentu de dadus ba eleisaun iha rai-liur no rai-laran. Nune'e nia hato'o ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak atu aumenta sentru votasaun iha fatin hotu-hotu, hodi fasilita eleitór sira tuir eleisaun. Iha asuntu tolu mak importante. Primeiru, ko'alia kona-ba eleisaun parlamentár nian, ninia atividades. Segundu, ko'alia kona-ba sidade moos. Kemudian, terseiru, ko'alia kona-ba merkadu agora droga ai-han. Iha 10 minutos ba 2 horas, merkadu ba ai-han tiha ona. Agora ekipa sira kompletu tiha ona. Ne'ebé enkontru ne'e enkontru rotinidade, enkontru ne'ebé maka ministru sira sendiri. Atu ha'u hato'o informasaun kona-ba atividades eleisaun nian. Ha'u hato'o mós, dia 17 de janeiro sei iha lansamentu ba REABD, resenseamentu baze de dadus ba eleisaun nian. I resenseamentu ne'e la'ós halo de'it ne'e. Ne'ebé halo iha rai-liur ho rai-laran. I rai-laran, rai-liur mós iha fatin barak. Iha Austrália, Inglaterra, iha Koreia, no mós halo mós iha Indonézia. I hato'o mós sentru votasaun hira mak kona-ba atu aumenta. Tanba prezidente rasik husu hakarak aumenta sentru votasaun iha fatin hotu. Ne'ebé ami aprezenta hotu atividade sira-ne'e. Tuir dadus resenseamentu eleitores to'o fulan Dezembru tinan 2022, hamutuk 840.000. Ba eleisaun jerál tinan ne'e, governu aloka osan dólares amerikanu millaun 10. Kona-ba merkadu, governante ne'e dehan, governu iha ona planu loke merkadu foun atu fó espasu ba negosiante sira. Kona-ba merkadu nian, hotu ona, dadus kompletu ona. Ami halo lansamentu tiha ona. Ba halo nu'usá mak ita merkadu ida ai-han iha dia 28 de dezembru ne'e. Ne'e iha tiha ona, kompletu tiha ona. Antes ke atu konklui ida-ne'e, ohin ita hetan fali merkadu ai-han fali. Ne'e mak ha'u dehan hanesan ne'e, sabotajen ruma bele akontese iha laran. Maibé ne'e ha'u la to'o iha ne'ebá. Primeiru-Ministru hatete ida-ne'e. Hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ida-ne'e bele akontese, bele akontese. Tanba ideia ita book daudaun ona, atu hasai hotu sira iha ne'ebá. Tanba fatin ne'ebé maka agora daudaun atu halo, ne'e la'ós sira-ne'e hela fatin. Fatin ne'e kos. Sira bá fa'an sasán iha merkadu. Em vez de kalan sira fila fali ba iha sira-nia uma, mas sira hela iha kos. Hela fali iha ne'ebá. Ne'e mak dala barak protestu oinsá, hatete oinsá, mas sira atu halo projesaun ba sasán sira-ne'e la hetan, tanba ami-nia jestaun merkadu ne'e, kuandu ai-han hotu-hotu, ai-han hela, sira iha ne'ebá tiha ona. Reportajen Mariquita da Silva, Macho dos Santos, Televizaun Timor Post.